Bore da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes i chi I addoli gyda ni bore yma daw'r gwasanaeth o Eglwys y Crwys Caerdydd. Gobeithio gewch chi fendith ym mhale bynnag I chi'n gwrando y bore yma. Yr arglwydd a fo gyda chi. Gweddiwn. Gogoniant y fwy tŷ da Twll a Lluog. Ar y dydd cyntaf o'r wythnos, cyfodais dy fab o blith y meirw, a'n gwneud ninnau yn gyfranogion o'i fuddugoliaeth dros bechod ac angau. Gogoniant y fwy tŷ, arglwydd Iesu Grist. Trwy dy aberth a thatgyfodiad, trechais dangau gan agor I ni byrth y bywyd tragwyddol. Gogoniant y fwy tŷ, ysbryd glân. Yr wyt yn ein harwen i'r holl gwirionedd, ac I lawnder y bywyd newydd yng Nghrist. Amen. A'n hemyn cyntaf bore yma, o llefara a ddwyn Iesu. Ffydd, neu cyffesfer ffydd Eglwys Presbyteraidd Cymru yn Oedfa'r Hwyr. Gan I fenteisio ar y cyfle I wneud hynny y bore yma, a chyd-adrodd y geiriau gyda'n gilydd ym mhale bynnag yr ydym. Credwn yn niw da Twll a Lluog, creawdwr a llywodraethwr pob peth. Credwn yn Iesu Grist, ei unig unedig fab, ein harglwydd a'n gweredwr. Trwy ei fywyd, ei farwolaeth ar y groes a'i atgyfodiad, gorchfygodd bechod ac angau, gan faddau I ni ein pechodau, a'n cymodi a Duw.
Credwn yn yr ysbryd glân, trwyddo ef y mae Crist yn preswylio yn y credinwyr, gan ei sancteiddio yn y gwirionedd. Credwn yn yr Eglwys, corff, Crist a chymdeithas y saint, yn yr ysgrythurau sanctaidd, yng ngweinidogaeth y gair a'r sacramentau. Credwn yn y fodiad teyrnas Dduw, ac yng ngobaith gwynfydedig y bywyd tragwyddol trwy ein harglwydd Iesu Grist. Credwn mai diben pennaf dyn ydyw gogoneddu Duw a'i fwynhau byth ac yn dragywydd. Darlleniad cyfarwydd iawn y bore yma, sef yr hanes am alw'r disgyblion cynta, Lyc pennod 5. Unwaith pan oedd y dyrfa yn gwasgu ato ac yn gwrando ar air Duw, ac ef ei hun yn sefyll ar lan Llyn Geneseret. Gwelodd ddau gwch yn sefyll wrth y lan. A roedd y pysgotwyr wedi dod allan ohonynt, ac roeddynt yn golchi eu rhwydau. Aeth ef I mewn I un o'r cychod, eiddo Seimon, a gofyn iddo wthio allan ychydig o'r tir. Yna eisteddodd, a dechrau dysgu'r tyrfaoedd o'r cwch. Pan orffennodd llefaru, dywedodd wrth Seimon, dos allan i'r dŵr dwfn, a gollyngwch eich rhwydau am ddalfa. Atebodd Seimon, Meistr, trwy gydol y nos buom yn llafurio, heb ddal dim, ond ar dy air di mi ollyngaf y rhwydau. Gwnaethant hyn a daliasant nifer enfawr o bysgod, nes bod eu rhwydau bron a rhwygo. Am wneud iasant ar eu partneriaid yn y cwch arall I ddod i'w cynorthwyo. Deithant hwy a llwythasant ddau gwch nes ei bod ar suddo. Pan welodd Seimon Pedr hyn, syrthiodd wrth luniau Iesu gan ddweud, dos ymaith oddi wrthyf, oherwydd dyn pechadurus wyf fi o arglwydd. Roedd ef a phawb oedd gydag ef wedi ei syfrdanu o weld y llwyth pysgod yr oeddent wedi ei dal. Ar un modd Iago ac Ioan meibion Zebedeis, a oedd yn bartneriaid I Seimon. Ac meddai Iesu wrth Seimon, paid ag ofni, o hyn allan dal dynion y byddi di. Yna deithant ar cychod yn ôl i'r lan, a gadael popeth a'i ganlyn ef. Pan o'n i'n 19 oed fe I ar bererindod I teisau lawr y Mwrgwyn yn Ffrainc, a dwi wedi defnyddio emynau neu candiglau teisau yn aml iawn dros y blynyddoedd. Hyfryd o eiriau a hyfryd o rythmau i'n harwennu at ein gweddiau y bore yma. Gweddiwn. Dduw cariad a thrigaredd, gelwyr ni I fod yn bobl I ti. Fel aelodau o'ch deulu, gweddiwn dros Eglwys Crist drwy'r byd. Fel y bydd dy bobl ym mhob man yn ffyddlon eu tystiolaeth, yn ddiwyd I gwasanaeth, ac yn un mewn cariad. Fel y byddont mewn gwirionedd yn gorff Crist yn y byd. Gweddiwn dros y byd yr wyt ti yn ei garu, y bu Crist farw drosto.
arwain lywodraethwyr y cenhedloedd, iddynt ymdrechu dros gyfiawnder a rhyddid. Trwy gyrhaw wrth y tlawd, y di-rym, y newynog a'r gwrthrymedig. Cynorthwyo ni ei ofalu dros ein gilydd, ei warchod bywyd y greadigaeth, ac i geisio bob amser gyflawni dy wyllus di. Gweddiwn dros ein cenedl, a phawb sy'n llywodraethu trosom, yn lleol ac yn genedlaethol, iddynt wasanaethu cymdeithas gyda doethineb, diwydrwydd a gostyngeidrwydd. Na ad i neb yn ein gwlad gael ei dirmygu, i herlyd neu camdrin, ond gad i reol dy gariad ath drosteri di, liwio ein bywyd cyffredin. Gweddiwn dros y rhai sy'n mewn angen, dros bawb sydd yn wael, yn unig ac mewn trallod, a thros bawb sy'n wynebu ange. Yn enw yr un a gymerodd ein gwendidau, ac a ddi gymaeth ein clefydau, rho iddynt dy gysur ath dangnefedd di. Cofiwn yn ddiolchgar am bawb a ymadawodd ar byd hwn mewn ffydd. Cadw ni gyda hwy mewn cymundeb a Christ ein harglwydd atgyfodedig, ac arwain ni oll yn y diwedd i wledda gyda thi yn llawenydd dy deyrnas trygwyddol. Trwy Iesu Grist, i'r hwn gyda thi o dad ar ysbryd glân, a bo clod ac anrhydedd dros byth. Gan ddefnyddio'r geiriau a roddodd Crist i'w ddisgyblion, gweddiwn gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwn wyt yn unefoedd, sancteiddi'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyrwy ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel ymyddeuwn innau un dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Ar emyn nesaf, rhif 358, yng Nghaneuon Ffydd, gwyn a gwridog hawddgar iawn yw fan wylid ar y dôn Llanfair.
Yn enw Duw, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Mae gen I ffrind sy'n offeiriad pybyddol, ac yn aml iawn mae'n gorffen I offeren gyda'r geiriau syml neu'r fendith syml. The Mass has ended. Let us go and serve the Lord. Have a good day. Falle bod chi'n gallu cofio blynyddoedd yn ôl rhaglenni Dave Allen y digrifwr ar y cyfryngau. Yn gorffen i'r rhaglen yn aml iawn gyda'r geiriau Good night and may your God go with you. Rhyw fath o terfynu'r oedfa neu traddodi'r fendith mewn geiriau eraill. Diwedd y gwasanaeth. Yn aml iawn dyna adeg pwysica ein liturgi neu'r gwasanaeth. Pan ein ni'n ymadel ar y ddoldi ac yn dychwelyd i'n bywydau pob dydd neu'n mynd allan i'r byd mawr y tu allan. Dyna mewn gwirionedd oedd yn digwydd yn y darlleniad nes i'n gynharach o Luc pennod 5. Mae Iesu wedi bod yn pregethu, wedi cynnal oedfa. Ac wedi'r oedfa, mae'n gorchymyn I Simon Pedr, dos allan i'r dŵr dwfn, a gorllyngwch eich rhwydau am ddalfa. Mewn geiriau eraill, gofyn I bobl I ddychwelyd i'w gwaith pob dydd wedi iddyn nhw gwrando arno. Ond y cais yma, dos allan i'r dŵr dwfn. Yn syml iawn, meddyliwch am y peth. Dos allan i'r dŵr dwfn. Roedd y cais yn un anarferol iawn. Meddyliwch chi am y sefyllfa. Dyma Iesu o Nazareth, yr athro, mab y sair. Mae'n siŵr bod gan Iesu rhyw fath o wybodaeth am waith coed o bosib, ond mae'n troi ac yn dweud wrth Pedr, sy'n bysgotwr profiadol, sut I ddal pysgod, dos allan i'r dŵr dwfn. Nid yn unig roedd y cais yn un anarferol, roedd y gorchymyn yn groes i'r arfer hefyd. Dos allan i'r dŵr dwfn pam, wel, os oeddech chi'n pysgota ar fôr Galilea, mi fyddech chi fel arfer yn pysgota yn ystod y nos, yn ystod yr oriau tywyll. Yn ystod y dydd, gyda'r haul yn grasboeth ar wyneb y dŵr, roedd y pysgod yn cael ei gyrru o wyneb y dŵr I chwilio am y dŵr oerach lawr yng ngwaelod y llyn. Ac mi fyddai pysgotwyr Galilea, fel pysgotwyr eraill y dwyrain canol, yn tueddu pysgota wedi ddinosi. Os ewch chi I wledydd môr y canoldir heddiw, os ewch chi yn ysoedd groeg, fe welwch chi wrth i'r haul fachlyd, llongau bach yn mynd allan I bysgota, yn y dŵr mawr wedi I ddinosi. Byddai fawr o neb yn ystyried pysgota o ddifri yn ystod yr oriau golau. Yn enwedig y grŵp bach ma, Pedr, Andreas, Iago a Ioan, pysgotwyr proffesiynol, yn hen gyfarwydd â Galilea. Mi fydden nhw mae'n debyg yn treulio oriau'r dydd yn cyweirio eu rhwydau, trwsio eu cychod, ar y lannau, yn y dŵr bas. Nawr, dychmygwch Pedr felly, rhyw fath o gyfyn gyngor. Mae Iesu neu orchymyn dos allan i'r dŵr dwfn yng nghanol golau dydd. Be ddyle fe wneud? Sut dyle fe ymateb i'r cais yma? Cais oedd yn swnio'n od, o bosib yn swnio'n naif iawn I Simon Pedr. Dyma chi rywun yn dweud wrth Simon Pedr sut I wneud I job. Profiad sy'n byth yn gysurus, yr un ohono ni. A mi allwch chi ddychmygu yr amheuaeth yn meddwl Simon Pedr. Am be mae hwn yn sôn? Beth mae hwn yn gwybod am bysgota? Ond mae ateb, serch hynny yn ateb eitha cwrtais. Meistr, gydol yn os buom yn llyfurio heb ddal dim. Mae Pedr fel sef yn barod I gael ei brofi yn anghywir. Mae'n barod I roi cynnig arall arni. Achos mae'n dweud wrth Iesu, ond ar dy air di mi o llyngaf y rhwydau. Am dy fod ti'n dweud fy na fi hyn, ar dy air di y gollyngaf y rhwydau. Efallai nad oedd Pedr ddim yn cytuno. Falle bod Pedr ddim yn gweld unrhyw bwynt mewn gwneud beth oedd Iesu'n deud wrtho fe I wneud. Ond roedd e'n barod I roi cynnig arni. Oedd e'n barod I fyddhau, nad oedd e'n deall. Y canlyniad oedd bod parodrwydd Pedr I fyddhau I Iesu wedi arwain at y ddalfa anghyffredin o bysgod. A wyrth yna gormod o bysgod. Ac yn ni'n clywed am Pedr a'r disgyblion eraill
yn galw am gymorth gan gwch arall i ddod â'r rhwydi i'r lan. Beth bynnag oedd y wyrth arbennig yma ar lan Llyn Galilea, y ddalfa o bysgod. Mae'n amlwg bod rhywbeth wyrthiol wedi digwydd. Rhywbeth oedd yn hollol groes i bob disgwyliad, a rhywbeth oedd yn hollol groes i'r holl arferion pysgota oedd yn bodoli ar y pryd. Ambell waith yn ein bywydau ni, i ni'n cael yn galw i wneud pethau sy'n anghyfarwydd, pethau sy'n anghyffredin, i wneud pethau newydd, cael ein galw o bosib i wneud pethau sy'n groes i'n harferiad, yn groes i'n disgwyliadau. Ambell waith i ni'n cael yn galw i wneud pethau sydd yn ymddangos i ni ar yr olwg gyntaf, yn groes i reswm hefyd. Meddylwch am ymateb Pedr, achos dyma chi esiampl wych o efuddod syml mewn ffydd. I eiriau fe wrth Iesu, ond ar dy air di mi o'r llyngaf o'r rhwydau. Mewn geiriau eraill, am dy fod ti Iesu yn awgrymu, neu am dy fod ti Iesu yn gorchymyn. Mae pob un ohono ni wedi cael ein galw i efuddod. Mae'r eglwys gyfan wedi cael ei galw i efuddod i'w harglwydd. Mae'n anodd i fuddhau pan ych chi'n methu deall pethau. Mae'n anodd i fuddhau pan ych chi'n methu gweld y pwynt. Mae'n anodd i fuddhau pan i ni ddim yn gweld canlyniadau, nac o bosib yn disgwyl gweld unrhyw ganlyniadau. Enghraifft, i ni wedi cael yn galw i addoli, ac mae yna adegau pan i ni ddim yn teimlo fel addoli. I ni wedi cael yn galw i weddio. Ein galw i weddio yn aml iawn pan i ni methu gweld y pwynt, neu methu gweld pwrpas y peth. I ni wedi cael yn galw i garu pobl, pan i ni ddim yn rhyw awyddus iawn i'w caru, am nad ydyn nhw yn ein tîb ni yn dangos unrhyw rhinweddau atyniadol. Ie, trwy gydol yn os y buom yn llafurio heb ddal dim. Sawl gwaith i ni di yngan geiriau fel yna. Hynny yw, mewn geiriau eraill, i ni wedi trio hwnna. Dyw e ddim yn gweithio. Sawl gwaith ydych chi wedi gweud rhywbeth tebyg i hwn? Wel, fe es i'r capel, ond ges i ddim llawer ohono fe. Tries i weddio, ond o'n i ddim yn teimlo bod yn gweithio. Tries i faddau, ond ro'n i methu a maddau. Ie, yn aml iawn yn ein bywydau, i ni'n gwneud y camgymeriad o geisio deall, rhesymu rhywbeth allan, cyn ymddiried yng ngeiriau ein harglwydd, a chamu allan mewn ffydd. Fel darlun bach syml, dwi yn bersonol ddim yn deall rhyw lawer ynghylch beth sy'n gwneud awyren i hedfan ac i aros yn yr awyr. Ond mae gen i ryw ffydd yn y bobl sy'n deall bethau felly. A dyw'r ffaith fy mod i ddim yn deall y mecaneg ddim yn rhwystro fi rhag hedfan. Mewn geiriau eraill, rwy'n rhoi fy ymddiriedeth yn nwylo ac yn gallu rhywun arall. A dyna yw her mawr ein ffydd ni. Rhoi ein ffydd ni, ein hymddiriedeth ni, yn nwylo rhywun arall. Mae Iesu wedi ein galw ni, a thrwy'n bywydau mae'n herio ni. A dyna lle mae ffydd yn dod mewn. Ffydd i ddilyn Iesu, ond nid bob amser i'w ddeall yn y byd yma. Ond mae e'n yn galw ni am i fod yn deall y mecaneg, os mynwch chi. Mae yna gymaint o bethau gallwn ni byth i deall yn llwyr yr ochr yma i'r nefoedd. A dyna lle mae ffydd, ymddiriedeth, y gallu i fuddhau o'r chymyn rhywun arall, bod y gorchymyn yna ambell waith yn gallu ymddangos yn rhywbeth croes i reswm, yn groes i'r arfer. Diolch i Dduw bod y disgyblion cynta hynny ar lan Llyn Galilea wedi ymateb yn gadarnhaol i Iesu. Wedi fuddhau i'w orchymyn. Wedi gwneud rhywbeth oedd yn hollol groes i'w harfer cyffredin. Wedi gweithredu heb ddeall.
ond i bod nhw wedi cael ei bendithio yn sgil hynny. A dros y ganrifoedd mae'r galwad a roddwyd i'r disgyblion cynta yna wedi ymestyn allan ledled byd. Ac i ni diolch i Dduw wedi glywed e. Yn enw Duw, y Tad, y Mab, a'r Ysbryd Glân. Amen. Moliant i Dduw, y Tad a'n creodd ni. Moliant i'r Mab, yr Iesu a'n prynodd ni. Moliant i'r Ysbryd Glân am ei ddoniau i ni, o drindod, sanctaidd, cadw a chymorth ni. Ewch mewn tangnefedd, i wasanaethu'r arglwydd, a bendith Duw holl alluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith a gydrigo gyda chi, yn wastad. Amen.